kubwatia nigo kurigirwa n'ibigori byonsi. Esabari yoboncherera n'umurobere kora twasole negetaseni kia Ndizi TV kera litukoria Alamisi ensa eyamone nusu ya margoba asto kumirana na boncherera imena isiko yorogongorwa Gusii toba togwesemia amange nigo tokwemanya na kibacha gete oboncherera bwa bonka ibacha kerete ningi cyagata bakayimukige tambukira na gochora oboncherera ugo naboigo nara yari babere bagwetira ase oboncherera bwabo naboigo nchera kichiri chinya babere bakubeka asokwa na oboncherera bwabo kina bole kirali nere gani gona bere kigotara ase ensemo ya Nyamataro ase ngutumira no oboncherera oyomo tugusanga ase kubwamo Brende umwanchumuri yera sinsa motiti mitandao asensemo ya Facebook na boga sensemo ya YouTube na boga ngitra Ndizi News asensemo ya website na boga ngitra www.ndizitv.or.ke Eletere na Frida Kerubo na Egito sange ase obwangu Brende karibu sana ase taseniki ya Ndizi TV na boga teyo mwanchumuri na kyokorokwa na boigo mbonchereri kibori obokora Asa marita ngor ku Joel Moses asa marita manyana yeke kusingoro kwa David Onzerio seite karibu basi mogonga rogoro kasi yetu anjagete tuona ndo arenko ndie pigipigi barega se pipine ngo sana enga kiyo kata abantu ko biasare binga kuma to bogi sometimes singonya ko change bole ata kanya to tema to karora okwere pipi se garaji kwanya changamoto chi nyingi wagitesa ile nane sabe sio bora kwanya bado ibinte bingoko oko to mentor wote ngeke sage bano muntu mba wekera kwaranga Majobe fundi gozie fundi manage beso kunya kosoi movuko pena agendo keringa dio kunya wesumbwa tukarua tukachaka tuona ni tukachaka tuona ni mutinyo ko December iga ati tuchaka rosi chipigipigi ya mutora irana mega kego ati muri na ganyike ko manya mbonchore likipoli yo koraga iga sense meyiga ya Nyamataro obonchore libongo koraga nkoni ni spare parts anengoro tichana magore chigali alafu nechipigi bado ngorosi bone gwatete biringe gwachagete 209 na igwachakire 209 na chagete junction rogorogali ekona rogorogali kabero ronga rebiasare biachagire kokonga nani ngata decide inti kanyaro mondo kedagange changamoto agante bimna tutirimbo chimante gaiga togore biasare bina utwachagete tubikebe ko bospea ko ngwa no plug box ya manage tube no isato kajaga koni go agitoro jere biasara mbigendrete otare kariga sensemo ya Nyamataro ngai kwa rusiti ubumanye bwokorosi bina chipigipigi bono nabo igogoncherera chispia parts chigwato tebe ngake yo na bwati chipigipigi na kore gasi daraja ngajanga tie gasi yu bono ngaranga tiga chipigipigi bono chindere chiandere chipesa bona garana ikete ngaranje bibeji inkoire gara chicha spend chipesi nyinge kubwachi chiba kondetera ngarabono avadali bono mbe bundi na mane chibinde bikosira nagora mbinga ngati ngendo ngemuntu munga auli chibese chionsi bya ingende njo mene ngora ngaki igana asara gusene faida roro atia utorera na maiga kego gwato tebinge kwa kagendire bigekera kwa kairira segarat ukanyora asara nene aturukende ayengo gosome tinga ESP apatse yeboneta kutoka gaiga emboneta ko yerusiga boneta kuonchereriga no ESP apati ekera na roje kana jitse fundi ekera koroseriwa na reference de nechi fundi echo na fundi echo ngata kumayana njo gosemi ngaki na nje na nyore idea injiko kore biasare fundi ne ga inkaransi ande biko kore ga naiga ko kore ga naiga that's why wono ngachakirororo iboka ngwara koleta ese fundi ina ara koleta ro bona gachiri nagendirie gonsumbwa onde mna ege kwa ngorosi ege gonsumbwa na ndo onde ne ege ngorosi wono ngataka kumanya ngaya mungora ngo munangora ngora
Ige gototebe sense mo yaga kwa korete ekwemanyeti kurwa sefundi na ndo gakora practical gutira safety ya. Bwana. Bone kero kwanya kogendera ngi kyaga to katika ubonchorire bwo kogendie pigipigi ugacha bona sokorosi chipigipigi. Pigipigi ase nginjo yendo kyagete ngatiga pigipigi yani umade biashara ne bikongo. Biashara umade bwe kamaragoba konya tubwati pesa. Ose pigipigi agwate ke umade yani ese pigipigi biashara ne bigo sprocket yerete. Bono umade no customer kero ja korine pigipigi ngori ire are pigipigi en condition kier. Pigipigi ko pigipigi te kwa no side mira ngi customer kori. Se go tenga pigipigi pigipigi tere buya tairi nchio customer ko se lazima complain. Bono okaimo kige tambo kire naye ko chaki ubonchorire bwaga yo mwenye. Bwana. Na ugachakira raya. Ngachakira muna nateba ngachakira rogoro gari. Ngateba no kujugari fundi ye gande to genero para jangate para tingo genda. Ngateba no mande gane junction. Ngachake gase gasbar na bonye gende to kunya kora kuru mwako imbaka bono. Ndoje gasimbuye. Bono oino mwako kalengekero kwa chakira rogoro gari. Oibono orengo motu bona kere gasi bona mate riri mapema mate ngora te kir time bago chomanye gasi tari ngadio kwa ndonye chake go immediately bona gasi bono 210 na bona gasi ya chake te bono kwenye manya kero kende rogorogari nayo monyene gwecha kere tiko semu abwatira nitena bantu bandi gasi ya rogorogari ya rengene yo monyene oyurengo mufundi omanyene garage gari chitari ane arengera kimbono nje na gachirororo nara kolegas nagenda na kolegas nagenda bono nje na nkwanda na kora gas para ina gachire na kolegas yo ringo kora naenda monyomba na mambi nane na buke ndi mano sana umwanchi muri Kisii kya Ndizi TV niko tugenda gusanga imiyomoro byo Esabari yo boncheria kika tugenda gusanga no boncheria kurbe gasense mai nyamataro yo genda gusemya na kimu gipige tamu na kugora oboncheria bwaye asense meyiga akuri ndo wikirege gasense menya ya nyamataro na kikwanya tabona customer na bagenga munura igure tuka ora oneri customer gento buya osomo bekero no esukari umumbe yani umutenga ikwamogesire ari mambi yagocha bona nje nganyabo mwete ku entertain customer oyo yo mwando tebe ocho te mondo nengaki mondo ori fundi eri nengiyere bona nero nyakunguse customer oreta bona biasara bikagenderera gochiga kerkende kero kwa chage tiga ya kwa chibeso ko chage kwa tano ane tisikia mbona kwa na gani kimenya na kwa chage enga kie yo besa nche arengo enga kie yo tu kachire tawo ni gari dukanere yarenge gari okwanda kwa gore gento to ko gore binto no bibere ebinto no bitatu ko sto ko to bwa tebasi yo ko chagere stock ko zo kunye chagera ko rusena bukinga mne nyombo kunya gacha ko fro onya kunye tiri ko chigoro bakeke chirinto o magonye ko Gawando aja itu ko na je pla ne box ya mo ne chimanu ko ne chimanu isano ko 60 anya ne biro ko gole box ya mo ko sibinto ngake mbia renge igoro mono oi kabone ga so wai kire tatebe di kwa chake te ko ko gora na ne box ya mo bone ga ide ko ko ai na bango na gora chio iri bwana na ji box ibe alafu bone ko depend ne bindo biro koni mono ko sto ko gore bindo be ke stock torikon bone bindo bona biri na chio iri ngoya ndana te ke company ande teraga ya mbeke raga iga ko se binde mne bie bike mna chichu mne biro naenda town ya dinjo mwene na wine pigi na ale taga na be ke sto Chirukene kikigenda tako gutuma ayogenda tako gutuma sobo nchiri ndio kuigagugago nkyo takwire to moyo okaranga bya sambanire kurendera kine bonege niko genda tako gutuma oikabonega kuikiriga iga ega si tutakojie changamoto osigende yonsi umwe to kutakatigeje bosaigo bako teme chuna chini onyore gentekyo eba igono gwetoma lazima wetume bono ikaranza ni uturege geche ose lazima soko endori na ryo ranyore ndagiro chori bono ikaranza ga kwenda ge ne cho nyoro Lema na sana mwanchi muri Kisii kya Ndizi TV niko tugenda gusanga ibiyomoro byo Esabari yo boncheria tinga kitugenda kwemanya na kyo boncheria bugenda tokani kigo ase ense meyiga ya nyamataro una abereka gotosemya na kyabeteka go chako boncheria bwaye nabo igo ningi kitugenda takumutuma kirali tukagenda kwetuma ase kwene kina kirali tukwenyorera ale engeri yaye kodende ekero gwikira sense meyiga ya nyamataro bwate specific customers bali umetenga oyo goikalero ne sure bet go se wiki ge kwa ere ne sure bet ko chalo
biashara zokubekera ng'aki ati nomaete muno yongo chare customer egweta ekere egweta bona yana begotisaiti ng'aki bona jerimbegete target yana at the end of the day egento ngeronda anyore ose egento ngeronda yani ndakore ose omaete omunegasi bona tobwatega mwaete ngoso no obubyumbegete gari kwanya gostwedo bona at the end of the day nabo at least yokonyoranga wose umuti nyochi koera chibesa nzio konyo kwanyolire uchiagwakire gose kwachire koire no stock kwa mentri customer ntiro rokonyara buna barunde bechipikipiki ga sense moya nyamataro bali bamaete wose bali bamaete nga okugorona gosalikana babakondetera barora sense me abange gozi bona ba aggressive bana gozi bona okugorona mwae gali kwaleta kwaro tumna inwa bantu bandisi TV amagoro moja ga baro na baroseri nala vega no emeka no ebosa gozi no baro na chi customer chane legira customers uya manda sana ntetora bwaterera ga butora soso mutuko mutega to koirana to manye amange mimono sana omonchi muri ebintu senikia Ndizi TV ko bere ko gusanga naintwe ase omurubiri kabwe Esabari yobonseria abasemire kwande buna ko bere ko gwesemia amange kole ntetora bwaterera ga bu to basoko to basakanyegera tetora so ase umutuko mukego koirana nde to sange amange. Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyumu chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekeombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ine nomanyete eke wikia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyokogosoreria CCTV kera ekerasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. sana omwanchumule witaseni kya Ndizi TV na lengo kwa litania ase ensemo ya kabere singa kipaga ntego sanga imiyomoro bile Esabari yo bonchereria inyora asinza mu chisi mitandao asensemo ya Facebook nabako tunyagwitra Ndizi TV News Digital nabako asensemo ya YouTube nabako tunyagwitra Ndizi TV News asensemo ya website nabako tunyagwitra www.ndizitv.or.ke nabako mwanchumule ya kwa litania nabako tunyagwitra sanga ase Kone karo geta senseme yiga ya Nyamataro. Karo kolenga ni ubonchereri obiga asenseme yiga na gari seta una kyo ko balenga. Mataro ndo jembiere obweta ono maiteta ono onyachichi ni chiduka ne chinyinge chire. Ne spare part bado no bobo munda ko mone wholesale price bado. Adari maiteka kitambe customer yende town na nanje naranye mubwatira niriga nanje nararire buyaga ba. Kerkenda spare parts ya wonga jogo chikoito. Ngoanda nawo imba kurwe duka geterera mekorko one stop ere angena ram mocheri por monese di body sodere. Ikwaye totebe asobwenga ebintu byago no muchogo songo koi. Bon. Akero kuliria magoli na kiara sensema yao. Magoli bona mune nowadays ebintu byase bigapanda. Lakini nende taribo boma as long as oko ete kendo kwanya no siringi 10 no siringi 20 bado taribo kero kuliria sensema yaga kera magolira amentire ayango chole nabo iko kwa mentama amagoli no gotichera omonto okogoro magoli na nya komenta ase njo bono kero mundu no maite na chandegete nekero mundu kera chandegete nabo mundu agocha na ro ras buka tenga gire ati yango mente chibe sirigoro bona ikwaro ngaki gegasi ise yaringe ya 50 okomentire to kuanga bose bona njengora dingo ba mendra go sie customer ne maite ngaki nera gocha bado gakorera yo gocha ga kwachibe singe se bado nkoira lakini sensema ya wote likoleta asara te ye koreta ase njo jengo mokora de gasi eri gwenerete gosie masini ngorde mbeketa mafuta ijorete mata mafuta karunya kubeka masini no egasi ndio sio korunya kubeka mafuta na 20 mgendenge go konyo kubeka mafuta go churie tangi umane gasi wacha gokora to go soka korunya mbeketa mafuta 50 uganyoro singi 500 nje bona kubeka masini ana mafuta na ichori naminya go sene chiwiki sato na makoroa bono asara te yonkonyo ebira kangwa ne gora ngoti chande bado ngoni ndes asara original to ne to kega asara dirigo to kero kende asenseme yiga ngikiriyo ko kolera chi customer chiawo kwene kinga mambi na rongo chetire go semambi na rongo koletera bali chi customer chinde customer go nyero seri egento mpaka nero isane go gotenga kiriya go gotebi oko mokore mnatagite that's why nali mambi yago mwena rura gotenga kigento gwendo ndo seri okwakana nere bonta tagetigo bona customer mne ugo chiki nayo ko mokore mnatage ali mambi aranyore enkore ngiara te muntu oli orega ali fundi eri arumuya egento keri mnango motebi ago nkorera bago ero munyano isaneka nali mambi ego chiore to uyo mwabocha Mimi na sana mwancho muri yewete seni kya Ndizi TV niko tugenda gusanga emiyomoro bile Esabari yo bontere tinga tugenda gusanga no mutwe kugira sense mu Nyamataro uyo bereka gutesemya nga onde kwense no kugade obuntere bwabo nere buya kwanyara kubako gukora obukore liko buya gutest customer cyabo rinde kwenero ngana ankyo na rongo tabari nabo gusenga koletera bali customer cyinde na sense mu yaye niga ayene kiribuna nigo abuticha maburu asenye cherengia oro bukore liko gutest customer chinde nabo igo mambi ende baba komoletera chi customer chai kerkenda ayebuno monchore liko guticha maburu wegase nabo igo konya chi spare parts ne chando kiri kwa bere ko gwetera aso monchore liko bwabo kama chando eriyo gwetera gaiga ne tune pare batati ko toroseri nyendie pare batorose ti umaite kanga bono no muntu ngobero ase ali safe mai no customer na bego chaga iga nyo teniri gari ere gabu ya mana ate daro serwa mago aseta ye fumbi yoge go itamba ke birogo one ine eri changamoto lakini se vinde tingora ose changamoto nero
Kosi at the end of the day nkwenda negento nyuma. Yendi ngoche gasi tingen na kende kimaina kikira abe changamoto. Lakini kero goche gasi bado kwanyore gento tagete bado avute ko babo. Kero kenda yuno monchereria kwanya koroseli umonte pigipigi neri deni agenda goteina naki obere customer yago acha koro omoroseli agenda goteina acha kwira nitibesa oendo sira abuna abange kwanza mwaka naro yo mo nero kora urenge customer ya lakini madeni yago sari biashara madeni umategero monta achiro wo kabesa abakorera odenga soko mocho koro nini mbekere gende tiamyo kenyumbande tichibesa the time weri kwa mwere gona limwakora na kosimambi tari gosi woso ori umuyana bagwenda arengera lakini muntu ori nankonyete oira na pago cho kwaetera chibesa akire nitali bantu bonse bago chabaeta chibesa ese njo mwe do muntu na kwa kesa ngiro muntu yo ngobese gosene oiri 670 ye onda na ndenga kingo mwe 670 jinse ningo wona enda gira bana munega ki Yesu goi neme chandero asaba mcherere aba mayesa ba mcherere yani saba customers nere customer ngia erina kuri ngaki customer negenda ni maita senda nyo ni customer njiro chiri chigocha cho chigweta ngaki mnembeo ijire ngaki uchibegere bintu chigende pi ande mambi utari go chiro ngoba koko totebia bukarenga ekerogwa chagito goncherire boiga bwago nigo kwanyorete obomanyi korwa ase omufundi onde ayibona kwabeire fundi akerekende kwabere gokorwa amaigeri gocha ase abantu bande maigerio narure abaya bana mparega tamboto twakona boe gasi kono abo ngonya kubafundisha torega lakini kono neri bara batamu kono kero bara batamu kono togoja twa te abangu kero monta te gasi umaito como kono ya kera abeira te kumanya gukobwa ayo bano como tenga kibana etachire njere ya ukifyako ogene so kwenda ujibo nduguta no beta ko no monto te kugambe eba kero kende ni ngomoko kwetera na nera so bonchererio boiga bwabo obonjore fundi ende nere gari ekonya kunywe kawa gari no mufundi mwenzangu ego mwetore chifundi kero monda bwate biashara byaka kando bano ne jirani yane chiga chibono chire ibere gensaiga chiarenge isato kero monda bwate machine ya kosi togota gotware gento kyo mondo maragabane nada itomo aken ubono tasu gwake sabu yao ngaki mambi na utware gento kiago gerina bono de gonya sumbwana sumwana motsi ziro ko gochegas tani geri mondo raje bada chanya kuma no mwana bona akerkenda ene kyogo deal na competition kurwa sense meye competition inero competition ikere gento ke bwate competition ne competition ni kere competition yero na lie biashara biko bebia kozi biashara mbio bira bebia nya competition teyo war kozi wat na ta kitatu arigendo fulani bono yo ngate ko tware binde bionsi na ko andore te bingao biri na rata buati ko se biri ata nyare ko gora kozi mutware bionsi no bionsi amo mo na rota oni ibona ko ta biri pata buati ko jibo mna bona kantu bwa Spanya madara ngachi paisano toro bono ndiro ko nyoika so mene bwate ke te bwati keri ya mbaro bwate bi mbwati bi bwati bi aiga so winga sense me yaone kyogo deal na competition bona sense mo yane ebintu mbiro barabuna barabata manyeti bono jengwa nabi gora kurwe town na acha na biro bya rika some ko boria yanyoro baro nimbwa bona ine competition eri bono ande bono barabu bintu mbiro batagore bono nje bono ngora ngaki bono biri batagore na bina nje ngora na abion akerkende twaro de matuka mangi abo oncheria bange bagote banga oboncheria sense mo yabo bintu mbira bakuye aya sense me yaone kyo boncheria bwabe korukwa gachagete go ikabona iko bintu tingo de ngambo bebire ko si umate kero de bintu bire bo bana visidi biko nyakoba bobe ebintu babimbe yabire ne ringaki umuntu obo be hard work ngolenge ngaki oboncheria bongo kora bonkonye gento fulani nabo boncheria bado boko lakini nyo kuwegene ngaboncheria mbogo konya ko sitogoti kama tuka obosi ayi no boncheria go chikwaro chi gari amagoro gaiga ise chipigipigi gaiga ama tuka gosio kaitora konyore matuka amarora go gochesa matuka scenario amaro ne njani ngagete sabu asibaro tingotiga kosiga sinyuma ene chinyinge mate gaserio kweriga ere gasengia kuri kwe gaserio ko ikuno manyana bono mate gasiane ndagete nyakire sabu
chenyo no nyombe nene mbege space chi space stock isaini ono manya kora muno bugima boko gendre ndage toro basemya gochia ase umoncherere orere istogali okorigere tyo ryo rire ebintu bya sandire utete gutwo umoncherere nabo ibo muri ogani orene kuganya ko gochaka umoncherere ngera umuntu onyo umaitwera simisa okore gendo keri bongo bwa ubutaiyo okore gendo keri umaite naginata na kurukare na renko endie pigipigi na gore gasio korosigali chinisa chialenko na kuru Kisii team stadium mugali ngaranga hivi asali anko bagasumba lakini ngateba no toro chinje enini ane jarenge so bubundi bono ngara egero na tige biasara ebyo ngara bono tiganje bado ngende bibare hivi bigasinya bono ngotenga kim umuntu onye koro willing ne nkoro yawe gendo ngeto tagete gekore ne nkoro yawe yon yo nanga kinga yuta gete no ndie pipi osemambio de tosie tinge otenga ani gotamani gendo geri gete yo manyinga kerio moyo bongo bwa botagete gekore keroki biyama no sana omwanche mugireria kwabere ko gusangana into kurutwaga cyagete omurubiri yabo ikawutwikire omwelyo no gasemera kwane bna kwabere ko gonyara ogosemia obonge gwetera omonchereria oyega nyora asize motite mitandao asesema ya Facebook na bagonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bagasesema ya YouTube na bagonyara gwetera Ndizi TV News asesema ya website na bagonyara gwetera www.ndizitv.or.ke waika weekend narotumirane no monchererio nde tosange ase obwamo na bego twesemie amange ile tari na Frida keruko kukuganiria oburigereria obia